Nabi Allah, wa Nabi Allah, Allah, Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, Allah, Rabbi, batuan kito, Nabi Muhammad, pangulu kito, hai sahabat, tolan sudaro, assalamualaikum, katolan sahabat. Hanyolah kito mangaji hakikat, nyawanyo tubuah lah nyato sakabek. Jangan disangko duo alam, kok disangko duo lah nyato sasek. Urang mandanga samonyo ingek, urang alun banyak nan kiramat, janganlah kito ka bacando bodoh. Amumayo kalapo, mano nan tuo, anak jo bapo, mano nan mudo. Oh, kok tak ado anak, bapak tiado, zat jo sifat namo kajinyo. Allah jo Muhammad, di mano ko inyo, di mano bana tampek nyatonyo, kok indak tarang di ati kito, jalan nan sama ka batambah rimbo, tak ka mungkin biawa ka baranak buayo, tak ka mungkin babi ka baranak ruso, tak ka mungkin tumbuah tanduak di kudo. Oh, indak puraso jo marasoi, baa po bana cincin di jari, baa po bana lilin jo api, bagarak cincin karano dek jari, bagarak tubuah dek sifat mani. Oi, kok iyo mati, sabalun mati, tantukan jalan akan dilalui. Ah, tantu kalau ka kito ranangi, bukaklah kulik, lieklah isi. Oh, supayo nak nyato bijo nan kawi, Allah lah duduak di aras dan kursi. Di kapalo jantuang Muhammad badiri. Di pangka jantuang sabuku diri mati, di situ pulo Abu Jahil badiri baparang jo Muhammad. Tamanaruah abih kok kalah Muhammad, di tubuah ini nagari Makkah lah dimakan api. Kok manang Muhammad, anggoto lah suci, suci anggoto samo sakali. Yo bagitu lah Iyo ka sarugo. Lah nan rami, yo. Pikiri bana. Ani sanak nan jo kanti. Iyo ka sarugo lah nyo uni. Illallah, ya Nabi, ya Muhammad, Rasul. Allah, iyo. Iyo, wahai Tuhanku. Oh, Rabbi, iyo, Muhammad ini tu, wahai urang di Makkah sabananyo Rasul. Iyo, wahai Khalifah. Ya Allah, lah di dalam nagari ai Makkah Madinah. Tiado hanyo Tuhan. Iyo, di malaikatnyo. Oh Allah, iyo Allah, lai ko badiri, iyo lah dengan sandiri. Dirinyo qiyamu binafsi. Iyo, dia itu sifatnyo dek barakat lai syafaat dari junjungan. Kito lah dilimpahkan rahmat. Iyo, dari Tuhan yang Ngaso, iyo lah dan pe kami, iyo ka mangambang juo. Ori tu iyo di mangambang pituah. Iyo lah di muko lah dek basamo. Ilallah. Allah, iyo. Allah, iyo. Allah, iyo. Allah, la ilaha. Iyo, la ilaha. Oh, iyo, mulai, Allah, iyo. Nabi Muhammad. Iyo, le Rasulullah. Iyo, Allah. Inilah la, ala iyo, ala iyo. Tapi yo sabalun lah dikambang curito, ya mulai ala iyo. Lai barilah maaf. Ka kami baduo. Iyo. Inilah la, ala iyo, ala iyo. Ala iyo. Iyo, tolonglah sapo. Iyo, mulai, iyo, mulai. Lagi ko nan salah, lari lai, tolonglah sapo. Inilah la, Allah, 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 iyo. illallah, Allah, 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 iyo. Alai umua nan baru satahun jaguangnyo. Leleh kami nyo mohon kasih dan basamo. Leleh waluran ayah lai sarato bundo. Leleh aluran ipa lai sarato urang sumando. Leleh baiak di musajik di musala jadi juo. Iyo padolah dek umumnyo iyo nan di mano-mano. Leleh atau nan di lapau atau lah di rumah tanggo. Iyo sakian lah mukadimah lah dari lah kami lah nan baduo. Ayo mari diasuh. Baibaraik karajo. Alah ibaraik nan galanggang. Iyo pacuan kudo. Adolah pacu nan sabalik lah nan dijadikan duo. Iyo jikok lah nan paralu lah den nan malai ampek lah nan jo limo. Adolah nan ma, Iyo ka mangambil buko. Alah di soal pangajian lai dahulu kito baco. Lai karano lah pangajian lah den nan malah penting lah nan di kito. Adolah penting sakali. Nan di bidang agamo. Agamo Islam, agamo kito. Iyo suruahnyo tagak ado di dalamnyo. Lai utang dek kito manjalankan sajo. Eh, oi, saya batolan sudaro. Parakaro nyawa oleh ka kami baco. Lai dengan kulimah basangkuik nan nyato. Oh, nan nyato lalu dengan nan jago. Nan nyato nan lupo jo nan tidak lupo. Lai rohani ko lalok, siapo nan jago? Rohani ko lupo, siapo talupo? Lai api ko padam, ka mano pulangnyo? Karano dek kami oleh sumbarang sajo, oh, manyambuang suko, disambuang suko. Dengan lah insya Allah, oleh murah samonyo, karano baitu, oi lah kanti. Oleh ampek kulimah, lah delayan dalah bagi, nan partamo nan nyolah, lah nan banamo jasmani. Iyo tubuah nan kasa, iyo nan lahir ini, kaduo ilah, oh, banamo rohani. Lai tubuah lah nan alus, oh, nan tasimbunyi. Iyo tubuah lah nan alus, oh, nan lah tasimbunyi. Oh, Iyo. Alah sipaik itu. Iyo, lai marasoi, lai marasoi sakik, lai marasoi mati, lai marasoi makan, lai sarato minuman. Lai sipaik nan lalok, iyo ka jadi makan kulimah katigo, oh, anda permaklum. Iyo, dia itu ilah oleh cari mufahum. Oleh latak kusuhu, lai dengan sinantu. Iyo, kamudian itu, iyo, wala nak umum. Lai kulimah ujuang am, lai ujuangnyo umum sabananyo diri. Oh, tak makan, tak minum, nan tidak lalok, oh, batahun-tahun. Iyo. Lai sakalipun indak, lai basipaik jo lupo. Lai rohani ko lalok, lai inyo nan jago. Lai rohani ko lupo, lai anyo nan talupo. Lah lai api ko padam, lai ka sano pulangnyo, itulah asal oleh alam balaso. Iyo. Adopun ujuang, alai diri yang bagus, ujuik nan jo alemu. Iyo baru batarus, lai alat parubuangan, iyo ko balum putus, iyo jalan. saguru. Iyo ka jadi utuh. Dapek ijazah. Iyo ka jadi pakaian. Lai nak nyato aia, oh indak lah mambasakan. Lai nak nyato api, oh indak lah mahanguskan. Lai nak nyato sakik, oh indak mamutuskan. Pado hakikat, oh lah di dalam paham kuli maka ampek. Lai janganlah ragu, lai ka ampek itu, kuli ma Allahu. Lah siap wujud Mu'ad, oleh katonyo guru. Laisa kamislihi, oleh ado di situ. Tak ado bandiangan. Walau sawatu. Malainkannyo zat lah dengan sifatnyo. Bukan lai babau, oh, bacara tiado. Kalau dibaurkan, lai kafir hukumnyo. Lai kau dicaraikan, lai ka kafir juo. Malazimi antaro kaduonyo. Lai umpamo matoari. Iyo dengan lah siangnyo. Si matoari apabilo tabayang dengan sandirinyo, dek lai ari lah siang. Lai zat jo sifat baitulah pasang, andaklah kaji dek basangkuik basilang. Apo sangkuiknyo dari zat ka sifatnyo, disifatkan nyawa dek bagaimano pulo. Akan jasmani dek lai dikaji tali, karano jasmani dek lai iyo ka bumi. Karano rohani ka Tuhan kumbali, kumbali dengan lai innalillahi. Kamudian itu pakai wa inna ilaihi, dengan raji'una tambahan lagi. Salamaik nan tingga, salamaik nan pai, batamu jo Tuhan di sarugo nan rami. Babumi nan sanang, dalai padi nan manjadi, nan buah nan kambang, nagari nan rami. Ibadah ka Tuhan nan batali-tali. Iduik dalam beriman, dalai mati nan suci. Oh, dalai kini yo baitulah. Iyo lai mangko lah ka eloknyo. Oh, lah barubuang dek nyo ari. Iyo lah desa laruik juo. Iyo lah pe Pertamina. Kanado iyo lah dek mangato. Oh, sakali kito nan batamu. Mancari iyo lah raso-raso. Oh, duo kali nan batamu. Mancari sanak jo sudaro. Oh, tigo kali kito batamu. Taragak kami yo nak batanyo. Kabake iyo nak silang kisau. Iyo lai konco yo lamo juo. Iyo tanyo dek ka ganti, iyo lai basinan jo baso, iyo lah dek ka lah ganti siriah, iyo di dalam dek curano, iyo lah dek ka lah ganti rokok, iyo wai lah timbakau lunto. Iyo masalah diri. Iyo ka kami tanyo. Oh, jangan diri kecek urang. Oh, diri pulo kato kito. Oh, iyo nan martabat diri. Iyo akan kami tanyo. Oh, dek barapo, dek banyaknyo, dek lai yo tolonglah dek panyato. Iyo antah nan kok ciek, oleh antah nan dek kok duo, olah antah dek kok ampek, mungkin pulo dek kok limo. Satiap-tiap harkat dek martabat, iyo tolong dipanyato, iyo satiap dek martabat. Apo pulolah hikmahnyo, apo banalah dek hikmahnyo, nan ka lah patanglah tubuah kito. Oh, dek lah tolong, dek lah jawab. Iyo, satulah parsatunyo. Oh, nan jo rela, nan jo ati. Iyo, dek manjawab tanyo. Oh, kini baa nan ka rancak, dek lai baa nan ka sero. Baa iyo lah nan ka sanang, iyo panonton basamo. Alah barubuang lai ka sero. Iyo lai baredar juo. Alah marilah kito ibu. Teo, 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 teo. Sapatah lah nan jo duo. Teo, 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 teo. Lah sabagai intermezonyo, lai ka jadi juo, an ka jadi juo. Nan sabagai lah iyo selingan. Nan bak kato anak mudo-mudo. Nan sabagai iyo lah dek bumbunyo, sabagai bumbunyo bak mas jokok lah mambuek bakso. Salim wa salim ya Nabi. Teo, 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 teo. Ala Nabi ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad lah junjuangan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad lah junjuangan kami. Ya Maulana, ya Habibi, teo, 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 teo. Nantikan kami kamudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, nantilah kami kamudian hari. Kalaulah indak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Kalaulah indak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Alah itulah dek hiburan. Lah dari kami lah nan baduo. Dari si Arjuna lah nyo Minang. Lah sakarang nangko, lah sakarang nangko. Lah sabagai lah hiburan dari kami baduo. Lah barubuang lah nyo bari, iyo nan lah laruik juo. Iyo dek lah laruik malam, lah dek nan malam sen lah karang nangko. Mari dikanakan lai kareh karanyo kito. Iyo dek nan rancak lah jo lagu nan sero. Atau nan jo lagu lah dek nan bujang lah dek marando. Alai janganlah tolak lah babaso-baso. Urang lah dek babaso, alai lah pabaruiknyo. Alai tolong lah sambuang, iyo lah sasudah iko. Iyo iko lah gara-gara lah dari kami lah nan baduo. Sirawi bari baulu diambiak paruncang kalam. Kalau lah lauik jadi parahu, di mano juo kito ka karam, oh iya.